Kabu hpa kamung kaja ganghkau mungga panra kaw nna hkap tau hkalum la nga ga ai. Myit dai kaw du u ga, maw ai lam byin u ga, Karai mungga hte sak hkrung lam hpe gaw gap la ga law. Wunli hkringhtawng hta matut gan ga ga ngu ai mungga hte jawm n-gun la sa wa ga. Ningpawt Ninghpang laika daw ba 12 kaji 1 hte 2. Shaloi Yehowa gaw Abram hpe, Na a buga hte na a amyu, na a nwa nta na pru nhtawm, ngai nang hpe madun na ra de ai mung de sa wa su. Ngai nang hpe amyu kaba shatai na de ai rai nna, na a amying hpe galu kaba shangun ya na we ai, nang mung chyeju daju tai nga et. Lahta na Chyum daw gaw, Abraham byin wa na rai nga ai Abram hpe matsaw gumgun daju hpan ningsang madu garai tsun ai ga ni re. Ndai ga ni hta masa daw lahkawng rawng ai, madat mara hkan sa ra na hpe matsun ya ai daw hte, hkam la hkam sha wa lu na chyeju sali ga ndat shing n rai ga sadi daw rai nga ai. Ndai Chyum daw hpe, masha gaw amyu htunghking hte nta masha ni hpe nyet kau, shinggan kau, tawn kau da nna she, garai hpang hkan mai ai nga nna hkaw tsun ai lam ni nga nga ai. Karai Kasang hte hkrum jang hpa htunghking mung n ra sai, kabai kau ra ai. Kamsham ai ni gaw htunghking lailen n nga ai ni re ngu ai chye na masa rai nga ai. Karai Kasang gaw n shawp ai htunglai dingsa hpe kabai kau shangun nna, kaja ai htunghking ningnan bai shachyaw ya ai hpe n mu lu ai chye na masa mung rai nga ai. Chyum mungga hpe dai hku sha chye na kau n mai ai. Abram tawn kau da ra ai gaw, Karai hpe n chye mat sai nga pra masa htunglai, hkrang sumla naw ai makam, awu asin ru marang byin nga ai shinggyim hpawng shingra grup yin ni hpe re. Abram a kawa nan mung, hkrang sumla tawk dut nna kan bau ai wa rai nga ai. Karai Kasang gaw Abram hpe shaga la nna, htunghking kata ai masha shabyin kau ai n re. Htunglai nnan gaw gap ya nna, dinghta masha kaga ni hte n bung ai laksan amyu shabyin dat ai lam she re. Karai Kasang gaw Israela amyu ni a matu shaning hti hkrang du hkra, shi nan masat hpang ya ai hpe, Pru Mat Wa Ai Laika daw ba 12 kaji 2 hta mu lu ai. Karai Kasang a lata la hkrum ai ni gaw, htunglai ningli hkrang masa tara ni n lu ai sha, amyu langai byin wa na n rai nga ai. Karai Kasang gaw shi a amyu masha ni hpe, jaw jau tara, hkungga lara tara, nga pra tara, kanawn mazum tara, up hkang masa tara, jeyang dawdan masa tara, myit jasat masa tara ni n jaw ya ai rai yang, Israela ni gaw shaning gade na rai tim, myu sha mungdan hkrang byin pru wa na n rai nga ai. Karai Kasang nan gaw gap ya ai htunglai ningli hte hkrang masa tara ni a marang e, mungkan hta Israela ngu ai amyu grak dagra byin pru wa lu ai re. Amyu masha ni hta gawng kya mat ai lam gaw, hkrang masa tara jaw ya ai Karai, tara a npawt daju Karai hta manoi gumgoi let, madat mara galu kaba sa wa na hta, jaw da hkrum ai tara hkrang ni hpe sha n chun shanawng hkra jum manat taw mat ai lam re. Shaloi gaw, Karai Kasang matut sharin ya na sharin ngau ni hte naw woi shadu mayu ai hpunda de n dep n lep n hkan nang lu mat sai. Sharin ngau n tsup, sharin ginhpan n ngut gre ai Israela ni hpe jai lang nna sha gaw, masha yawng hpe hkye shaw la na masing hkrang shapraw n mai sai majaw, Hkristan ngu ai kasha ni hpe bai shangai dat ra nga ai. Dai majaw, Hkristu a masha jet sai Hkristan ni gaw Israela ningnan rai nga ai. Pawng yawng sha anhte ni mung dai hta lawm nga sai. Pawng yawng sha ni gaw kabu gara shiga hpe kaga amyu ni hta grau lawan nna hkawn hkrang lu ai ni re. Jinghpaw ga shaga yang, kaga amyu ni n chye na tim, Jinghpaw re ni chye na lu ai hte maren, Karai mungga kabu gara shiga hpe na lu yang mung, kaga amyu lanlak ni chye na yak hkawn hkrang yak tim, Karai a matsun nli gun da sai myu sha ni gaw chye na loi nga ai. Kachin ni kaw du wa ai Karai mungga gaw ga kaja hta hkrat ai nli tum zawn byin tai sai. Kachin ni kaw sa ai sinna sasana sara ni mung, krawp magang sai mam sa dan ai ni, lau myin wai sai nsi sa shu la lu ai ni re, shajin ya ai gaw hpan wa Karai nan rai nga ai. Karai a kabu gara shiga hpe kaga amyu ni hta grau lawan nna chye na wa lu ai lam gaw, anhte a htunglai hkringhtawng hta Karai a matsun ningli ni rawng nga ai majaw re, wunli rawng ai dai hkringhtawng hta matut nna gan ga sa wa ga law, ngu nna mungga hpe len shalai dat nngai law. Na la hkam la nga hkum ngau langai hkrai hpe Chyoi Pra Wenyi Karai Kasang jahkawn jahkrang shekup tsup shaman ya nga u ga, bai hkrum ga. Nang shoi nang sha nga ai lam n nga, tsawra shawng wang yin mung kaba, htunghking labau ni mung lawng na kun. Hkanu langai lu, gausau langai chyu, lu si shat dik sha, hpang mung yawng nan ru, sai gaw sai jen an hpu an nau ni nan rai. Madu ning wa mung grau, lungpu rawng ai kaw na, htunghking ja mung lu, hkai lu hkai sha, shatu jahkut sha mung n htoi, machye machyang nga, jingring mi paw wa ai hpe, nang na la nhtawm, ya kaw na gaw, an hpu an nau ni yawng, Jinghpaw Wunpawng myu sha ni na ga. Chye ningchyang hpan ningsang Karai a shaman chyeju ni mung lu, Karai mungga ni mung du, chyoi pra ai wenyi hte hkut jahtoi, ja u kai seng bai sai awng mahtang lu ai, ja saga ni hpring ai mungdan rai. Uhpung hka yang ningba shalaw gang na lu, kahkyin ga, gungrim ga, marai masum ni hkrum lang pang lai gawt lu ai, sai ga shaga let rawt sa yang, awng dang lam ni hpring ai.